gravaj momentoj ni apartenas al la Eŭropa Unio, kaj estas tre grava afero, ke malmulte ni scias pri ĝi. Do, mi konscias, ke malgraŭ la fakto, ke ni hispanoj apartenas al la Eŭropa Unio ekde 1986, al la tiama Eŭropa Komunumo, ĉar ne nomiĝis en tiu tempo Eŭropa Unio, estis la Eŭropa Komunumo. Ni ne bone konas nek ĝian funkciadon, nek la evoluon de ĝiaj institucioj, kaj tamen estas utilaj por ni civitanoj. Tamen almenaŭ ni rekonas en la flago la apartenon al Eŭropo. La flago de la Unio konsistas el ora stelado sur blua fono, kaj ĝi flirtas kune kun la propraj flagoj de la 28 aliaj membroŝtatoj. Ankaŭ ni konas la eŭropan himnon, la kantata parto de la Naŭa Simfonio de Beethoveno, kaj kun la teksto de la Odo al Ĝojo de Schiller. Ĉi tiu libro volas esti daŭrigo de malnova jam libro ABC de la Eŭropa Komunumo, Enkonduko en la Eŭropan Ĵuron, eldonita, kiel tiu de Miguel Fernández, kiu ankaŭ li partoprenis en la sama seminario, por preuniversitataj kursoj, kiuj poste ne okazis, bedaŭrinde. Sed mi verkis tiun libron eldonita far de la Universitato de Santiago de Compostela, kaj nun mi decidas diskonigi kial, kiel kaj por kio laboras la Eŭropa Unio, ĉar la strukturo kaj ĉiutaga agado de la Unio estas kompleksa laboro por kunordigi la interesojn de la membroŝtatoj. La eŭropa konstruado montras multaj problemoj inter la malsimilaj vidpuntoj de la membroŝtatoj. Kelkaj volas fari federacian Eŭropon, dum aliaj volas, ke Eŭropa Unio estu pli, oni diru, interŝtata nur. Sed interŝtata ne povas esti, ĉar se vi pensas pri internacia juro, ĉiuj konas la Unuiĝintaj Nacioj. Unuiĝintaj Nacioj estas ĉiuj ŝtatoj de la mondo partoprenanta en unu internacia organizo. Sed ĉiu ŝtato estas samaj. Ĉiuj ŝtatoj estas samaj, oni diru. Ĉiuj voĉdonas. Kaj en Unuiĝintaj Nacioj partoprenas demokratiaj landoj kaj nedemokratiaj landoj. Multe pli nedemokratiaj ol demokratiaj, bedaŭrinde. Kontraŭe, en la Eŭropa Unio estas tute alia. La membroŝtatoj, kiam aliĝas al la Unio, cedas parton de sia suvereneco al la Unio. Kaj pro tio estas la nura superŝtata organizo. Ne nur internacia organizo, kompreneble estas internacia organizo, sed superinternacia nur estas unu, la Eŭropa Unio. Kaj tio okazis ekde la komenco. Ekde la komenco, kiam estis tri organizoj kaj ne unu. La estonta Unio estas jam ĉi tie, estas jam 28 membroj, kaj baldaŭ eble ĝi akceptos pliajn membrojn, kaj por tio ĝi bezonas taŭgajn reformojn por eviti novajn krizojn. Tamen, malgraŭ la politikaj kaj monaj krizoj, la Unio estas valida modelo, laŭ mi, kiu daŭris funkcianta por alfronti la defiojn de la internacia socio. Ĝuste pro tio, la pasintan 12-an de oktobro 2012, Eŭropa Unio ricevis la Nobel-premion por paco, ĉar ĝi helpis transformi, tion oni diris en la Nobel-premio, ĝi helpis transformi Eŭropon de kontinento de milito al kontinento de paco. Kaj jen mia celo, ke ni studos iom post iom en ĉi tiu libro la vojon de la eŭropaj popoloj, konstatante, ke Eŭropa Unio estas frukto de longdaŭra evoluo, kaj ni esperas, ke tiu evoluo daŭros pason post paso. Laŭ la planoj de la patroj de Eŭropo, la tiel nomataj patroj de Eŭropo, Robert Schuman kaj Jean Monnet. Ili ambaŭ estis utopiemuloj, oni diru, personoj, kiuj havis tiun utopion, kaj ili komencis en la jaro 1951 pretigante la Eŭropan Komunumon pri Karbo kaj Ŝtalo. Kaj Jean Monnet kaj Robert Schuman havis, ĉefe Robert Schuman havis duoblan deziron. Meti komune, profiti la utiligo de la karbo kaj de la ŝtalo, kiun havis Germanio kaj Francio, kaj ankaŭ amikigi tiujn du landoj frapitaj de malkonsentoj pro la militoj dum multaj jaroj. Do, amikigi ilin kaj meti komune, oni diru, la karbon kaj la ŝtalon. Oni kreis por tio tiu organizo, kaj la tiamaj subskribantaj ŝtatoj estis Germanio, Okcidenta Germanio, Belgio, Francio, Italio, Luksemburgio kaj Nederlando. En la unua ĉapitro estas tio, kion mi komencas per la tri unuaj organizoj: Eŭropa Komunumo pri Karbo kaj Ŝtalo, Eŭropa Komunumo, Ekonomia Komunumo kaj Eŭratomo. La tri unuaj, kiuj ekzistis. Kaj estis multe antaŭ tiu Eŭropa Unio, kiun ni konas. Sed tiuj tri traktatoj estis la fundamento de la nuna. Pro tio la Eŭropa Unio estas supernacia, internacia organizo, kiel dirite, kaj ĉiam estis. La membroj, kompreneble, ne ĉiam restis la samaj. Unue estis ses, nun estas 28, kaj ankaŭ mi diris, ni parolis pri Unuiĝintaj Nacioj. Por aliĝi al Unuiĝintaj Nacioj nur oni bezonas, laŭ la ĉarto de Unuiĝintaj Nacioj, esti ŝtato pacamanto. Kiu ŝtato ne estas pacamanto? Ĉiuj diras, ke estas pacamantoj. Ĉiuj! Do ĉiuj povas eniri. Kontraŭe, en la Eŭropa Unio, en la Eŭropa Komunumo, ekde la komenco, estas kelkaj kondiĉoj por la aliĝo. Unue, esti ŝtato. Eŭropa ŝtato, ne nur ŝtato, eŭropa ŝtato. Ankaŭ havi sufiĉe bona ekonomia nivelo kaj akcepti la tutan komunuman leĝaron. Do, tio estas ankaŭ, oni postulas, ĉefe lastatempe, plenumi la homajn rajtojn kaj antaŭe esti demokrata ŝtato. En Unuiĝintaj Nacioj ne, estas demokrataj kaj nedemokrataj. Nur esti pacamanto. Ĉi tie tiuj kvar, oni bezonas tiun postulon, tiuj kvar postulojn. En la dua ĉapitro de la libro oni studas la Eŭropan Union kaj ĝiajn instituciojn. Nur kelkaj vortoj pri tiuj institucioj, ĉar ni ne havas multe da tempon. En la komenco la eŭropajn instituciojn estis malmultaj: Komisiono, Parlamento, Konsilio, Ministra Konsilio kaj la Kortumo sufiĉis. Nun, terure, terure, multaj organoj, nun ni vidos tiujn organojn, instituciojn. La Eŭropa Unio komplikiĝas pli kaj pli, kaj la strukturo estas pli kaj pli malfacila. Kial? Mi ne scias, sed tamen ni vidos iom post iom. Nun estas la Eŭropa Komisiono. La Eŭropa Komisiono, pardonu. La Eŭropa Komisiono havas la sidejon en Bruselo, kaj la komisionanoj estas elektitaj de la eŭropaj registaroj, de la landaj registaroj. Tamen, kvankam ili estas elektitaj de la registaroj, jam elektataj, ili reprezentas la komunumajn interesojn. Por tio oni ne petu, ke komisionano helpu nian ŝtaton. Li ne estas por tio. Li reprezentas, la komisiono reprezentas la eŭropajn interesojn. Por defendi la naciajn interesojn estas alia organo, la Konsilio aŭ Ministra Konsilio. Tie ili kunsidas, ankaŭ en Bruselo, la ministroj pri specifaj fakoj, kaj ili devas defendi la naciajn interesojn. Ili. La Eŭropa Parlamento. La Eŭropa Parlamento ekde la komenco estis tiu institucio, sed en la komenco oni elektis la parlamentanojn nur la registaroj. Kaj ekde 1979 estas la eŭropaj civitanoj, kiuj voĉdonas favore al la eŭropaj parlamentanoj. Do, balote elektata por 5 jaroj de la popolo de Eŭropa Unio, ĝi montras la demokratecon de la institucio elektita de milionoj de civitanoj de la Unio. Ĝi situas en Strasburgo kaj en la plenkomitatoj en Strasburgo kaj ankaŭ aliaj kunsidoj en Bruselo kaj en Luksemburgio. La parlamento akiris pli grandan povon per la Traktato de la Eŭropa Unio kaj nun per la Traktato de Lisbono, estas la lasta traktato, ĉar en la komenco la Eŭropa Parlamento nur estis konsultata, sed nun kundecidas kun la Konsilio. Havas tiun povon kundecidi kun la Konsilio. La Konsilio, Ministra Konsilio, mi jam diris al vi, ĉiuj ministroj reprezentas la interesojn de sia propra lando. Kaj nun venas alia institucio, alia organo, tre tikla, ĉar la nomo similas, vi diros, kio estas tio? La Eŭropa Konsilio, en español el Consejo Europeo. Eŭropa Konsilio. Ĉu estas la sama? Ne, ne estas la sama. Konsilio de Ministroj aŭ simpla Konsilio kaj Eŭropa Konsilio. Kio estas? Ekde la komenco, kiam la registaroj decidis paroli pri pli tiklaj aferoj ol la normalaj, pri kiu traktis la kunsidoj de aliaj organoj, kunsidis kelkaj fojoj por paroli pri tio. Kaj jam en 1974, kaj poste jam en la Traktato de Mastrikto aŭ de la Eŭropa Unio, ĉar en Mastrikto komencis la Eŭropa Unio, tiu organo funkcias kun la celo, ke la Unio havu propran komunan voĉon rilate la eksteran politikon. Do nun estas la kunsido de registarestroj. Oni kompreneble, bone, mi estas profesorino kaj vi konstatas, sed mi ne povas fari alian aferon ol klarigi al vi tion. Estas tri organizoj aŭ tri organoj tre, tre, tre similaj kaj tamen malsimilaj. Konsilio, Konsilio de Ministroj de la Eŭropa Unio, Eŭropa Konsilio, registarestroj de la Eŭropa Unio, kaj la Konsilio de Eŭropo. La Konsilio de Eŭropo estas internacia organizo kun sidejo en Strasburgo, naskiĝinta en 1949, ĝuste post la Dua Mondmilito, en Strasburgo, en Francio, kiu nun ĉefe laboras kaj gardas la homajn rajtojn. Kaj la homa, estas tre grava. Por mi estas gravega la Eŭropa Konsilio de Strasburgo. Sed ne temas pri komunuma institucio, sed pri institucio, kiu nun zorgas ĉefe pri la homaj rajtoj. Eŭropaj organoj estas la Konsilio kaj la Eŭropa Konsilio. Do, pro tio estas tre similaj, sed oni devas klarigi, ke unu estas internacia organizo kun sidejo en Strasburgo kaj la du ankaŭ estas organoj de la Eŭropa Unio. Fine, Eŭropa Kortumo, ĉiu scias, kio estas la Kortumo de Eŭropo por solvi la konfliktojn inter la membroŝtatoj aŭ la institucioj de la Eŭropa Unio, La Revizora Kortumo, ke estas la financa konscio de la Unio, kaj la Eŭropa Centra Banko, ke estas la banko por la eŭro, kiu eldonas la eŭro, funkcias ekde la komenco de tiu monunio. Ĝia sidejo, la Eŭropa Centra Banko, estas Frankfurt. En la tria ĉapitro ni studas la leĝaron de la Unio. Mi ne klarigos al vi la leĝaron de la Unio, ĉar estas tre komplika. Nur mi diros al vi. Ne similas al la naciaj ĵuroj. La naciaj ĵuroj estas ĉiam leĝoj aŭ dekretoj. Leĝoj kutime. Internacia ĵuro estas traktatoj, naciaj ĵuroj estas leĝoj. Sed en la komunumo estas reglamentoj, direktivoj kaj decidoj. La plej gravaj estas la reglamentoj, ekzemple en la agrikulturo. La agrikulturo-reglamento estas leĝa teksto, kiu venas de Bruselo kaj estas komuna, sama por ĉiuj eŭropaj landoj, kaj ili ne povas ŝanĝi ion. Ne povas ŝanĝi ion. Oni devas plenumi tiel, kiel aperas tiu reglamento, ekzemple la agrikulturo. Direktivo. La direktivo ne, la direktivo estas leĝo, eŭropa leĝo, kiu ordonas fari ion, lasante plenumi la aferon laŭvole al la ŝtatoj, al la membroŝtatoj, kondiĉe ke ili plenumu la direktivon. Ekzemple, pri protektado de la medio. Protektado de la medio, oni diras, la bruo ne devas havi pli ol, bueno, ili devas fari tion, sed la ŝtato plenumas tiel, kiel ili volos. Mi ne parolos pri tio plu. La kvara ĉapitro montras la vojon de la Unio ĝis la nuna Traktato de Lisbono post la malsukceso de la Eŭropa Konstitucio. Vi certe aŭdis paroli pri Eŭropa Konstitucio. Kio okazis? Ke en la vojo de Eŭropa Komunumo estis traktato post traktato post traktato, kaj venis la traktato de Maastricht kaj tiun de Amsterdamo, kaj jam estis multaj traktatoj. Kaj oni pensis, bone, konstitucio, nur unu tekston, havi unu tekston. Kaj ĉiuj el ni balotis, voĉdonis por tio, sed Francio kaj Nederlando diris ne. Kaj en tiu momento, ĉar en la Eŭropa Unio oni bezonas unuanimecon, ni jam ne havis konstitucion. Kaj kiel fari? Novan traktaton, novan traktaton, la Traktaton de Lisbono, la lastan, kiun ni havas. Tiun ĉi libron, pro tio, amiko Ĉema diras, ke ne estas nun libroj ĝis la lasta momento. La mia jes, ĝis la lasta momento, ĝis antaŭhieraŭ, la momento kiam mi sendis al Kordovo. Kun la Traktato de Lisbono ankaŭ. Bone. La kvina ĉapitro, ni studas ĉion rilatantan al la Traktato de Lisbono. Ĉiuj, la novaĵon, kiu ili alportas, kaj la pliigon de la membroj de la Unio. La sesa ĉapitro enhavas la eksteran agadon de la Unio. Kio signifas tio? Signifas, ke la Unio havas juran personecon kaj povas subskribi traktatojn kun nemembroj. Al tiuj nemembroj oni nomas triaj membroj. Triaj membroj signifas nemembraj ŝtatoj. Do, la Unio subskribas traktatojn kun Maroko, kun Israelo, kun Rusio, kun ĉiuj landoj, kun Ameriko, kun Afriko, kun la evolulandoj kaj tiel. Fine, la lastan ĉapitron mi dediĉis al novaj defioj, neniam pensitaj en la unuaj tempoj de la konstruado de la Eŭropa Komunumo, kiel la tutmonda klimatŝanĝo, nun grava problemo por la tuta homaro, kiun neniun jam dubas. La grandaj enmigradoj al Eŭropo, temo tre bone konata de ni hispanoj, kiuj ricevas enmigrantojn. la problemo, la energia dependeco, kaj tiel la problemoj pri la maljuniĝo de la eŭropa loĝantaro kaj la situacio de la eŭropa junularo nuntempe grave tuŝita de senlaboreco por la krizo. Kaj fine, la lastaj paĝoj, mi montris kelkajn decidojn de la Unio por mildigi la efektojn de la nuna ekonomia krizo. La libro enhavas, laŭ mi vidis nun, 150 paĝojn, kaj kompreneble mi volas gratuli vian ĉeeston, mi volas gratuli Andalucia Esperanto-Unuiĝon kaj Jura Esperanto Asocion, kiu eldonis la libron, kaj la helpon de José María Rodríguez, membro de ELLA kaj kunordiganto de la tuta afero, same kiel al tiuj, kiuj konsilis min, kaj al tiuj, kiuj instigis min verki ĉi tiun libron. Dankon. Tiom pri la prezento de la libro. Kaj ankoraŭ restas iom da tempo, kaj oni diris al mi, ke mi parolu iom pri internacia juro. Ni estas parolante pri internacia juro, ĉu ne? Jes? Sed mi demandas al vi nun, ĉu ni sentas nin eŭropaj civitanoj? Ne. Ĉiuj el vi neas. Ne. Ĉiuj el vi neas. Kial? La koncepto pri eŭropa civitaneco ekzistas ekde la Traktato de Maastrichto, Maastricht, la Traktato de Maastrichto de 1992 jam diras, ke oni kreas la civitanecon de la Unio. Tamen, por ni civitanoj, la fakto, ke en traktato aperu tion, ne signifas, ke ni konu ĝian enhavon kaj niajn rajtojn. Neniu klarigas al ni bone la aferon. Nek la masmedioj dissendas la informojn pri la signifo de tiu koncepto. Nun estos, post kelkaj tagoj, la balotoj al la parlamento. Ĉu vi aŭskultas al la kandidatoj iom pri Eŭropo, iom pri la parlamento? Ne. Tio estas ilia tasko, ke ili diskonigu, pri kio temas, kio estas la parlamento, kion ili faros, se ili sukcesas atingi tiun postenon. Tamen ili parolas pri ĉio alia, sed neniam pri la Eŭropa Unio. Do la eŭropa civitaneco staras kiel rajto esenca al la nacieco de la membroŝtato, komplementante, sed neniam anstataŭante, la propran civitanecon de ĉiu homo. Kelkaj rajtoj jam estis, la libero pri cirkulado, rezidado, kaj tiel plu. Kaj tamen estas grave koni la signifon de la civitaneco de la Unio, ĉar oni agnoskas al la civitanoj de la membroŝtatoj la eblecon havi multajn rajtojn. Nome, rapide, kelkaj: libera cirkulado kaj rezido en iu ajn membroŝtato. Temas pri rajto malnova. Ekde la komenco de la Eŭropa Komunumo jam ekzistis tio, sed okazas, ke en krizaj momentoj, kiel la nunaj, iuj ŝtatoj minacas limigi ĝin por eviti ĉefe la neleĝan enmigradon. Rajto voĉdoni aktive, povante esti elektanto kaj elektebla en la municipaj balotoj. Ĉiu eŭropano povas elekti kaj esti elektebla en la municipaj balotoj de la tuta Eŭropo. Rajto voĉdoni kaj esti elektebla en la balotoj al la Eŭropa Parlamento. Nun ni havas okazon. Mi dirus al vi, vi povas fari tion, kion vi volos, ke vi iru voĉdoni. Kial? Ĉar estas la nura demokrata organo de la Unio. La nura, tiu, kiun ni elektas la parlamentanojn. Al aliaj ni ne elektas. Elektas la ŝtatoj, ni havas tiun eblecon baloti favore iun liston, nian preferatan liston, kompreneble. Sed iru voĉdoni, ĉar estas la nura demokratia elemento. Rajto, tio estas tre grava kaj preskaŭ neniu scias, Rajto peti diplomatian kaj konsulan protektadon en triaj landoj, kiam la propra lando de iu civitano malhavas diplomatian aŭ konsulan reprezentadon tie. Nun oni multe vojaĝas, kaj la esperantistoj pli ol aliaj. Ni perdas nian pasporton, ni havas akcidenton, okazas al ni ion en eksterlanda lando, kie ne estas konsulejo, hispana konsulejo aŭ hispana ambasado. Kion fari? Iri al la konsulejo aŭ al la ambasado de, se estas frankofona lando, certe Francio, aŭ alia germana, aŭ al alia konsulejo, aŭ al alia ambasado de iu ajn membroj de la Eŭropa Unio, kiu havas la devon helpi nin kiel al iliaj civitanoj, al siaj propraj civitanoj. Tio estas tre grava, kaj malmultaj scias. Ne. Oni perdas la pasporton, kion mi faros? Mi estas en Uganda, ne estas konsulejo hispana, kion fari? Oni devas iri al la franca, al la germana, al la itala, al tiu kiu estos. Ili devas helpi vin same kiel al la propraj civitanoj. Tio estas tre grava. Rajto turni sin al la institucioj kaj aŭtoritatoj de la Unio, kompreneble. Rajto aliri al la Eŭropa Dokumentaro. Antaŭe oni devis peti skribe, nun oni klakas la reton kaj certe vi havas la dokumentojn. Peti helpon al la ombudsmano, al la defendanto de la popolo, ankaŭ oni povas iri. Estas nur skribi leteron kaj li devas respondi al vi en la propran lingvon, per kiu vi skribis, lingvoj oficialaj de la Unio, kompreneble de la 12 membroŝtatoj. La lasta membroŝtato, kiu aliĝis al la Unio, estis Kroatio, do eĉ en la kroata lingvo. Kaj li respondos. Kiam vi sentos vin fundamaĵo de iu institucio de la Unio. Ankaŭ, tio vi scias ĉiuj, ekzistas la reciproka rekono de diplomoj kaj superaj studoj. Ni havas la eŭropan sanitarkarton, ni havas la eŭropan stirpermesilon, estas komuna. La eŭropa pasporto funkcias nun komune por ĉiuj membroŝtatoj. Kaj aliflanke funkcias pluraj programoj pri konstanta lernado, nome Comenius por liceaj studentoj, Erasmus por universitataj studentoj, Leonardo da Vinci por centroj por trejnado en aliaj eŭropaj landoj, Grundtvig por plenaĝaj personoj, Jean Monnet por alproksimiĝo al la eŭropaj studoj en la universitatoj, kaj bedaŭrinde, havante tion multe, la eŭropaj civitanoj ne sentas nin civitanoj de la Unio. Kontraŭe, kaj nun konsciaj pri nia nuna ekonomia kaj politika krizo, malgraŭ komuna mono kaj komuna leĝaro, ni ne sukcesos efektivigi tiun komunan senton pri eŭropaj civitanoj. La Unio ne helpas ankaŭ, ĉar ne respondas nian deziron kiel civitanoj de la Unio. Kiam oni petas helpon al la Unio, ekzemple nun Hispanio kaj Italio petas helpon por la neleĝa enmigrado en nian landon, ĉu vi aŭskultis respondon? La Unio silentas. Aliaj petas alian aferon. La Unio silentas. La Unio ne klarigas tion, kion devas klarigi. Do, restas, kiel dirite, nur restas al ni la eŭropa himno, la eŭropa flago, la simboloj. Kaj pensu, la simboloj aperis en la Konstitucio, kaj tamen ne plu aperas en la Traktato de Lisbono. Ne plu aperas en la Traktato de Lisbono. Do, estas stranga afero, ke aperis en la Konstitucio kaj ne aperas nun en la Traktato de Lisbono, kvankam estas la veraj simboloj de la Unio, kaj ĝiaj membrostatoj kaj civitanoj rajtas eluziĝi. Ni ne ligos ŝtatojn, ni ligos homojn, skribis Jean Monnet en 1952. Pro tio, laŭ tiuj vortoj, konvinki la civitanojn pri tiu ideo estas la plej granda defio, kiun devas alfronti nun la eŭropaj institucioj. Kaj dankon pro via atento.